Oh là oh, Jennifer, tu es où? Tu es dans ta queue, maman. Oh, maman. Toi aussi, tu ne peux pas rentrer comme ça dans ma chambre sans cogner, maman. Ça, c'est quel manque de respect, toi aussi. Oh. À l'époque où tu me punissais, est-ce que les gens venaient t'interrompre dans la punition? Pourquoi tu fais ça, maman? L'homme qui quittera son père et sa mère pour s'attacher à sa femme. Jennifer m'a puni, tu n'as pas le droit de venir chercher à rentrer dans ma chambre comme ça, n'importe comment, maman. Pourquoi tu fais ça? Toi, comme à l'époque, je me rappelle, je n'ai pas oublié, quand tu avais giflé papa à table, papa t'avait rendu. Les voisins étaient venus te parler. Mais pourquoi tu te mêles de mes choses, maman? Tu m'as entendu crier, je m'en voulais. Tu ouvres la porte, tu rentres. Bon, bien sûr, si Jennifer aussi criait le goût du plaisir, tu devais aussi venir dans ma chambre comme ça, maman. Pourquoi tu fais ça? Respecte-moi, s'il te plaît. Avec le respect que je te donne, maman. Libère-moi le périmètre, pardon. Libère-moi ma chambre. Voilà. Et va appeler ton pasteur. Comme d'après toi, maintenant, j'ai des problèmes que tu veux maintenant appeler le pasteur. N'importe quoi. Toi, tu connais ce qui se passe dans le couple des autres. Moi, là, c'est rien. Moi, je suis épanoui. Je suis heureux. Il y a des gens qui vivent des calvaires dans leur couple. Oh. Regardez-moi les histoires. Tu viens, tu sens cogner et tout ça, tu arrives dans ma chambre. Ma maman m'a puni, elle m'a puni. J'ai brûlé le riz. J'ai mis trop d'eau. Je n'ai pas suivi la mamie au feu. Elle s'est fâchée, elle m'a mis en position moto. C'est rien. J'accepte par amour. J'aime Jennifer. Oui, allô, Jenny. Oui, bébé, excuse-moi. Maman est venue me déranger dans la punition, je te dis. Elle vient, elle rentre, elle ne cogne même pas la porte. Donc, j'ai discuté un peu avec elle. Là. Excuse-moi, j'ai perdu quelques minutes. Donc, j'ajoute ça encore sur le temps, là. Ah, bon, d'accord. Bon, dis-moi, chérie, quand je refais la position moteur, là, je ne peux pas rester seulement avec le casque sur la tête. Parce que quand j'attrape le guidon, là, ça me fait beaucoup mal. Je reste avec le guidon aussi, hein. D'accord, c'est pas grave. Ok, chérie, bon, avec tout mon amour, mes sentiments, hein. Libère-moi la vie, chérie. D'accord.